Anjo PKH-ku. Anjo PKH-ta. Anggappaja. Anggappaja injo, anggappaja berupa doe'na. Iya, anggappa 7,5. Siapa? 7.030.000 nasareanga, ikebu, ilaukang, natarekanga. Terus, Terus ilalangi poeng anjo ri kartua pasca sembako. Ah, jari. Jari anne sembakoa ma'sergesi, tena kukkulle. Artinya, lamaki lampalaki sembakota anjo 10 litere, anjo berasa 10 litere, tapi tenamo nasareangki injo kartua. Natahammi injo nunggu nakana ngapa na ikebo maeng tahangi. Ngallei. Disuro ngallei, ikau todong, kisah takkullea siriwa. Jari injo tassere, injo berasa ero' kialle, tanasareangang maki. Iya, kasar sigangi Pak Desi ka. Nalle poeng kartuta? Nallemi. Natahang kartuta? Iya. Apa nakana, Haji Bau? Nakana ri nakke tena nakusareang, papa nupappita'gallangi kartunu. Tena nakupappita'gallangi, kusuro manggeseki. Ka tena kukkulle, tena kupappita'gallangi. 7.030.000 nasare kebu. Oh, kammanjo. Jari anjo tujua bilanganna nasareang, ka sangnging memang ada patang bilangang. Nakana caritana kabusu taua kupappita'gallangi, padahal tena. Indah. Torokki, jari kere wattu nakibattu anjo ri Haji Bau, amboya berasatta. Iya, narima ngaseng taua. Tanggala. Ri tanggala siapa? Allo apa? Tanggala siapa injo? Beru-beru? Beru-beru. Beru-beru, bulang se're memang, eh? Ini se're, nakunarima berasa, angka tena mo nakke nanisare. Oh, ikatte tonji tanisare? Iyo. Tena, tena, iya anu poeng, rua. Inai poeng? Mingka PKH iya tanisareangi, berasa tena tena nisare. Inilah nateang. Ngapa tanisare? Tena nisare, kalian poanga. Ngapa tanisare? Tena nisare, la'bimi beng 30. Gassing nikurangimi. Oh, nakurangi. Iya, gassing nikurangimi. Angka nakke iya, angka Tapi katte tenapa natau pengurangang. Tena. Nampa na Iya ji bawang. Maki boy hatta na tanasarangaki. Iya, iya ji bawang sebenarna, nakupauangki siro, iya ji bawang sebenarna. Karena assuluki PKH ya, nakana kupappita'gallangi. Kammanjo mari kebo, ka iya kusuro mange. Nampa ilau'ji mandiri natare, tena namarampa narikanna, ilau'ji. Mingka iya anunna natari tonji. Ila tonji natarima. Inanni lagi nanisare jo sembako ka natari tonji nunna siriwa. Ilau'ji natare. Punna tenaki nari anjo, nakalarroiki? Nassu iya. Nassu punna tenaki nari anjo. Caritana nakana, ingka kapunna manna nariki anrini siriwa, manna ilauki annari, punna ikatte mantong maeng tariki tena masalah, beng. Ingka sangge nakke kusareng kebo ka biasaji. Anjo pannarikangku, PKH, biasa mantonji. Iyo. Bayar kasianu annarima PKH. Biar tegamma rutta anjo renga ji bau. Kammanjo bateku angkana ero' maku pala. Tassere' maku i Nadira maeng pa, i Nassar katema nakke mange tau ngali adika berasa 10 liter naki lacecco. Tena kumange, jari iya kananna beng ri Nadira kodong, i Nasra, nairanu rateang, anne tangngana, angkana beng, tena nakusareng kanale napappita'gallang anunna mange-mange. Kukana tena, tena kupappita'gallang, ka tena kukkulle, nakukana punna lamako nari tarikang tomma, ka sai PKH ji. Kammanjo caritanna. Jari eroki tuntu? Ya. Eroki tuntu, Haji Bau? Mangkanya apa nakutanggapana, le'baka anggappa. Oh, kammanjo di. Ai, punna tena nanuanuang assiriwa, mana berasa 10 liter lagi. Nakukana mantodong, punna tena, punna takkali tena mo pamarenta nasare tea, janganmi. Intu kamma siriwa. Iya. Ingka punna ahakku na nanusareanga, kammanjo. Kana napa benjo berasa nalaboli? Ih, malla' tau, kana ini bulanga tana saranna. Apa ya? Najing kana nalle, nai Paheri atau nai? Nai kana sempat. Pak Anggi. Iya, i Pak Anggi ngalle. Injo napaung kana niki pendampinga Pak Anggi, na tena numaeng ko kana takkullea. Kamanna injo maraenga gassing. Jari nalle be Pak Anggi, nalle. Nalle beng. Apa nalle, apa nalle Pak Anggi? Pagisekku minjo. Pagisetta nalle Pak Anggi. Pagise sembako siagang pagise PKH. Mingka kana-kana injo kana nerengngang, nalle Pak Anggi kau. Nakana niblokirmi siagang inanni, inanni anjo angkana, "Ih, tenamo nasarengko Pak Haji Bau." Naka'ja tau angkanamo. Mingka tena kumae, kukana tena mako mange, punna tanasaranna paeng nia' tong antu purrinangku lakupauang. Kamma jinjo, sudami. Passami.